I Roinn 3 den Sraith Allianz bhí géarghá ag an gClár agus Uíbh Fháilí le bua. Níl ach aon chluiche amháin buaite ag an gClár ó d'fhulaingíodar ísliú céime go Roinn 3 anuraidh, fad is nach bhfuil aon chluiche buaite ag Uíbh Fháilí. An éireodh le ceachtar acu an taoide a chasadh sa Tulach Mhór? Mac Dara Mac Donncha atá i mbun tráchtaireachta. Leanann Ian Duffy leis sa gcúl agus sé Lee Pearson captaen na foirne ag imirt sa gcúinne ar dheis. John Furlong fós istigh sa lár ansin sa líne leathchúil. Más féidir le Owen Carroll is Peter Cunningham lámh a bhaint amach i lár na páirce, bhuel tá Cormac Egan, Dylan Hyland agus Cian Farrell contúirteach istigh. Maidir le Contae an Chláir, tá Stephen Ryan fós sa gcúl, Ronan Lanigan atá anois mar lánchúlaí agus fanann Alan Sweeney taobh amuigh de gheansaí uimhir 6. Beidh siad ag coinneáil súil ar Gavin Murray agus Brian McNamara i lár na páirce agus coinneáil súil amach ar Dermot Coughlan, Emma McMahon agus Ciarán Downes. Bhuel, tábhachtach don dá fhoireann anseo na pointí a fháil. Uíbh Fháilí buailte i dhá chluiche agus beidh siad ag iarraidh ardú céime a fháil go Roinn 2. Ar ndóigh, bhí an Clár ag imirt i Roinn 2 ar feadh i bhfad. Sin anois Manus Doherty. An ruathar ag Manus Doherty, an ruathar go deo agus níl éinne ag dul in aice leis agus tá an tseilbh fós acu. Seans ar chúilín agus tá an cúilín scóráilte ag Aaron Griffin ar deireadh. Bhí cosán réidh ansin ag Manus Doherty. Bhuel, ag iarraidh theacht anois agus ar ndóigh níl ach cúpla bliain ó shin ó bhí siad i gcluiche ceannais faoi 20 na hÉireann agus ní hé amháin go raibh siad ann ach bhuaigh siad é. An-chluiche idir iad féin is Ros Comáin agus duine de na himreoirí sin Cormac Egan a bhí ag imirt, tháinig sé isteach ar an bpáirc i gCorn Mhic Shigiúir. Seo an seans anois ag Rory McNamee, Rory McNamee lena chiotóg, Rory McNamee go deas! Sloinne aitheanta le peileadóirí Uíbh Fháilí. Bhuel, ag teacht arís anois agus seo é Cormac Egan céanna a raibh mé ag tagairt dhó níos luaithe. Díomá air Dé Céadaoin seo caite agus é ag imirt le Coláiste na hOllscoile Bleá Cliath. An-choimhlint idir iad féin agus Ollscoil Uladh. Seo é Cormac ag teacht arís. Anois tá sé compordach leis an dá chois mar a fheiceann sibh. Tá sí fós aige. Uillinn ghéar, caithfidh sé sin a bhualadh. Ah, buailte go deas aige. An-scór. Cothrom arís. Tá an tseilbh anseo ag Dermot Coughlan. Coughlan siar chomh fada le Alan Sweeney. Ar ais go Coughlan arís agus Coughlan amach ar an taobh. Tá siad foighdeach. Seo anois go dtí Shane Griffin. Shane Griffin! Bhuel, bhí sé ag smaoineamh ar chúl. D'éirigh an iarracht ag an soicind deireanach. Tá an cic amach ag an gcúl báire. Ó, níl sé sin ciceáilte amach. Bhuel, tá tá an tseilbh acu. Ach tá brú anseo ar Ikem Ugwueru. Agus an tseilbh faighte ar ais ag an bhfoireann baile. Seo iad ag teacht arís. Seo do Dylan Hyland. Dylan Hyland thar an trasnán. Cineál bronntanas a bhí ansin ar bhealach. Agus Uíbh Fháilí ag iarraidh dul ar an ionsaí arís anois agus iad ceithre chúilín chun cinn. Tá sé buailte isteach sa lár, ag teacht go láidir Jack O'Brien. Scaoilte sin go dtí Nigel Dunne, Nigel Dunne deas réidh lena chiotóg. Stíl deas leisciúil ciceála. Agus, bhuel, tá rith an ráis leis an bhfoireann baile faoi láthair, sé chúilín chun cinn agus is farasbarr slachtmhar go maith é sin i gcluiche peile. Tá an tseilbh acu. Tá go dtí Rory McNamee, Rory McNamee an pas isteach. Jack O'Brien ag teacht anois. O'Brien an pas amach seo do Anton Sullivan, Anton Sullivan ag breathnú ar a sprioc agus Anton Sullivan, oh, tá an cúl scóráilte! Bhuel, sé Anton Sullivan a fuair an cúl, ciceáladh an liathróid isteach. Breathnóidh muid arís agus an cineál coimhlint san aer. Breathnóidh muid arís agus yeah, Anton Sullivan a chuir lámh léi. An Clár agus a cúpla scór ag teastáil uathu go bó. Ikem Ugwueru anseo cúpla ar aghaidh, bhfuil sé tarraingthe anuas, cheapfainn go bhfuil agus beidh cic éirice. Cosantóirí Uíbh Fháilí ag rá go ndeachaigh sé rófhada ach níl aon amhras ar an réiteoir. Cic éirice atá ann. Seo an seans anois ag Ciarán Downes. Ah, Ciarán Downes á bualadh go húdarásach, íseal, crua agus cruinn. Nach aisteach é, bhí rith an ráis le hUíbh Fháilí ar feadh i bhfad anseo, anois tá Contae an Chláir ag teacht ar ais go láidir. Manus Doherty, rinne sé an-ruathar sa gcéad leath. Ceann eile déanta aige. Tá siad ag coinneáil seilbhe. Teacht amach ansin ag ceacann cic le Dermot O'Donnell agus í ciceáilte go deas aige agus anois an bearna laghdaithe go 3. Tá siad ag teacht arís, Cormac Murray. An-ruathar ag Cormac Murray. Cosantóir eile buailte aige, ceann seo buailte trasna, stop an bhfuil? Tá an cúl scóráilte ag Dermot O'Donnell, an bheirt ionadaí, comhimirt eatarthu. Seo an chéad cheann chun pas trasna, leathghlanta agus d'íoc siad as. Agus na foirne cothrom anseo agus aiséirí míorúilteach ag Contae an Chláir. Tá siad ag teacht arís, tá sé ag an bhfear mór lár páirce, McNamara, McNamara ag cur ar aghaidh. As sin do Cormac Murray, chruthaigh sé an cúl is anois tá cúilín scóráilte aige. Caithfidh Uíbh Fhailí cúl a fháil b'fhéidir. Níl go dóthain ama acu. Cormac, Cormac Geoghegan ag pas cur isteach, imreoir tugtha chun talún, bhfuil an dara cic éirice? Tá an dara cic éirice. Agus deis ag Uíbh Fhailí na pointí b'fhéidir a sciobadh anseo. Tá siad cúilín chun deiridh. Peter Cunningham ag teacht. Tá siad dhá chúilín chun deiridh. Siad Cunningham, ó, buailte ró-ard thar an trasnán agus mar sin an bua drámatúil ag Contae an Chláir. Seo arís é. Bhuail sé ró-ard í agus tá siad buailte. Relief more so than anything else. Um, just relief to get the two points. You know, I think we were nine down at one stage, so you know, and then to go two up and to let them back up the pitch and give away a penalty. So it's relief, really, you know.